KAAC MAC kilik aphan Diphu LA lapen Howraghat LA angkang kilik along kejokdun longji aphan DC pen kapangdakpon. Jilangso pathu aklam along ingdeng hini Karbi Rong Asar Amei kapamanpon. Lumbajong along kedovek abangphu aphansi BJP ticket pinangji pusi BJP aphan kekroi arat atum kachiningri. Non MAC kilik ahut prekjam rachari atum ta Lumbajong along mahang kethekvek abangphu aphan ticket pinangji pusi LYT atum kachiningri. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arju pon-ik sinang. Thereponi phai 25 arni Karbi Anglong Deputy Commissioner Conference Hall along DC Dibakar Nath pen pherangke amei ingni ponsi non kevangji KAAC MAC election ahut Longkep constituency adim along ko-ansi voter list amen kedo ma lapen ko-ansi kangthan ma angdun kithi amen kapeklang pon. Howraghat, Langpher, Nomati, Lumbajong, Dhansiri, Singhason, Mahamaya, Phuloni, Korkanthi, Langhin, Longkep MAC constituency angkang along 3,18,877 an amen klangpon. Lapen labangso MAC kilik along vote kejokdunji aphan aron re pen amen kachethapdun atum 4,638 atum aphan amen ingthanponlo pusi Karbi Anglong DC pen pherangke amei along pangdakpon. Lapen kedamtang ahut claims and objection aphan kejokdun bang 470 atum aphan jokponlo. Laso angbong pen bang 144 an ke dengponlo lapen bang 326 atum aphan ke kechoklim alo kipidun thekthedet ajok amen ingthanpon nangkoklo puta DC Dibakar Nath pen pachiniponthu. আৰু তাৰ ফলস্বৰূপে আজি 25 মাৰ্চত আমি যিখন final photo electoral roll আছে, তাক আমি পাব্লিছ কৰিছোঁ। চ' আমাৰ ডিফু ছাব ডিভিজনৰ আণ্ডাৰত আৰু হাওৰাঘাট LAC আৰু ডিফু LACৰ অধীনত যি 10টা আমাৰ MAC constituency আছে, তাতে আমি টোটেল 4,782 মানে ভোটাৰ্ছ আমি ষ্ট্ৰাইক অফ লিষ্টত ইনক্লুড কৰিছিলোঁ। আৰু তাৰ এগেইনষ্টত আমি যি claim and objection পাইছিলোঁ, তাৰ টোটেল নম্বৰটো হৈছে 470। আৰু এই 470 যি claim and objection আছিল, সেইটো আমাৰ যিসকল অথৰাইজ অফিচাৰ আছিল, তেওঁলোকে বিভিন্ন লোকেশ্যনত, নটিফাইড লোকেশ্যনত তাৰ ক্লেইম এণ্ড অবজেকশ্যনবিলাক লৈছিল। আৰু 470 ক্লেইম এণ্ড অবজেকশ্যনৰ ভিতৰত 144 যি claims and objection আছিল, এইটো একচেপ্ট কৰা হৈছে আৰু এইটো ৰিইনষ্টিটিউট কৰা হৈছে ভোটাৰ লিষ্টত। আৰু 326 claims and objections বিভিন্ন গ্ৰাউণ্ডত ৰিজেক্ট কৰা হৈছে। চ' এতিয়া আমাৰ এই 10টা যি MAC constituency আছে, তাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছ হ'ব 3,23,515। আৰু যিটো আমাৰ final strike of number আছে, সেইটো হ'ল 4,632। চ' MAC ইলেকশ্যনৰ কাৰণে যিটো ফাইনেল ইলেক্টৰৰ ফিগাৰ হ'ব, সেইটো হ'ব 3,18,877। চ' মষ্টলি দুটা গ্ৰাউণ্ডতে মানে যি claim and objection পাইছিলোঁ, সেইটো আমাৰ ৰিজেক্ট কৰা হৈছে। এটা হৈছে যে কিছুমান newly married, suppose newly married হৈছে আৰু তেওঁলোক ডিফুত আহিছে, তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত নাম ৰিজেক্ট কৰা হৈছে। আৰু 2 নম্বৰ কথাটো হৈছে যে তেওঁলোকৰ যিটো 2010ৰ আমাৰ যিটো ভোটাৰ লিষ্ট আছে, তাতে তেওঁলোকৰ নামটো ইনক্লুড নাই। কিন্তু অলৰেডি আপোনালোকক আমি জনাইছিলোঁ যে যিখন আমাৰ the Assam Autonomous Districts Constitution of District Council Rules 1951ৰ যিটো 128 ছেকশ্যন আছে, তাৰ মতেদি 12 বছৰতকৈ অধিক সময় তেওঁ তাতে পাৰ্মানেণ্টলি থাকিব লাগে। So that is from my side. আপোনালোকৰ যদি কিবা সুধিবলগীয়া আছে, তেতিয়াহ'লে। Kedamtang Therepon niphai 24 arni lakha 22 constituency arlo Jilangso pathu aklam along ingdeng hini Karbi Rong Asar Amei kapaman pon. Laso Karbi Rong Asar Amei kapaman pon along ameiphu Baburam Singnar ahin pensi mei chari pon. Alohi aman pen nangkachetongdun lake 24 Plus Organization Chief Convener Roton Terang, 24 Plus Organizing Convener Avinash Ronghang, 24 Plus Organizing Convener Litson Rongphar, Sarupathar APHLC ameiphu Raikom Terang, rat asai klembangphu Kangthir Bey lapen kaprek kaprek man pen kedo atum ta chetongdun. Kachingrum henlo khei arje, kachesong henlo khei kachinghon. Lasi prekjam ahavar along ta Karbi Rong Asar Amei padodamsi rong asar atum setame isi man pen do nangji lapen rong rup setame raikom saikhi atum mekar sarlar atum aphan nep pon tap longledet nangji. Lapen rong asar atum aphan setame arju ponsi raikom saikhi atum ta rong arlo nanglut longji lapen rong asar akar-i lapen kachesong along ke jokta kroikre chedonde li pute halaphan ke berthip nangpo. Lapen nelitum ke hamphang asong pinak apot kilik along ke arjapdunde. Lasi komatsi ahokpet ma lapen komatsi nelitum akar-i nangkapapleng thekji ma, lahenlo kemenei amonit lo pusi jongpondunpo puta 24 Plus Organization Convener Litson Rongphar pen ningjepon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Hang asong tema sitame rong asar atum ajakong pachelong nang. Ete Karbi Karbak aso atum ke inglong aso det along kedo rong asar atum an ke methang ajakong do. Sitame pini ningkan throksi krep bak council nangkachirina plengtang sitame pini arni bang jokta rong asar aphan ajakong pinang bang jokta matha bang ave. Lasi halaso apotsi nelitum ningkan pho throk soselo rong asar ajakong pangcho nang pangtang nang lapen don mekar aphan pachelang thek nang halaso rong asar aphan ajakong palong nai pen nelitum ningkan pho throk aphan nangchesong bang bomlo si. Pini non nelitum kabor-i abang ke rong asar ajakong jongsi ingtang tanglo pune sangkur Karbi Anglong arat do-an sai kachingrumji atai dopo. Itum Karbi atum ke aphai avedet aphi sitame itum dhorong amen pen, song amen pen, party amen pen chethak ong, halaso kachethak ajoinesi pini methang longri longpat nangkevirji halaso atovar si itum dambomlo. Si lasi non apor itum akar-i abang ke rong asar achatai pangtang pen rong asar achatai ansi ajakong pi pen lapen rat det arong asar achatai abang itum ho-or pidun nang, halaso apotsi itum ahavar tin ta. Pini ke itum Sarupathar ahavar si nelitum labangso rong asar amei, labangso amei pi mane songkor aphi men itum padolo. Non kedamtang apor jam constituency lapusi itum mei do ma bang bom, lason athak si itum asitin a constituency havar 26 mane 26 a constituency along tin lapuson itum dam dambompo. Si non pini jasemet pen pini penang ar nelitum akemang jasemet abang ke he kangthurji aphan pule itum jasemet pen kachingrum mane kaprek itum thangnat ave. Nangli party amonit, nangli song amonit, nangli dhorom amonit pu kachipu chethak bom ne nahok lele de pusi kachingrum pule jasemet pen kapadusi atovar itum rong asar achatai theklong lang. Lasi rong asar achatai itum labangso kapangtangji aphan ke itum labangso kabor-i pon halaso abang si itum non thek chinilo. Rat aphan kapalu kapalam, rong asar aphan kapalu kapalam pini arni ajakong pipe ke bang jok abang ke non nangchechini tanglo lasi. Non abang ke rong asar aphan ajakong kipipe detji pu ke lake khang masi unelo, ako jongsi khang pring pulote rong asar atum thurpak, nelitum hamphang asong atum rat don mekar pen thurpak hala abang kachesong angkung pado ya ho. Non council kachari bom havar 26, 26 a constituency a MAC, EM atum bang jokta rong asar aphan ajakong pinang ko bang jokta mathathe lapen pingtung de kopi apot ma jongsi rong asar aphan ajakong jongsi pidetlo pulotangte rat chari keklem atum methang abang rat aphan palune det na pu halabangso kaphere ajoinesi pini arni rong asar aphan ajakong abang pipedet lapen pingtung dedet lasi. Jongsi pipedet rong asar akemang abang pachokchedet plengkledet pute thurpak radet council paling lang hir labangso armung kachesong itum padoponji lapen rong asar atum thurpakji lapen laso kachesong ke rong asar det ajakong aphan ta kali, itum Karbi akhei kapachingthurji aphan kachingri halaso angthek jongsi padoi pulotangte itum rong asar achatai kapangtang halahelo itum atovar ketheklong. Itum ke hamphang asong pulotangte itum bang jok party aphan itum meheno upe aho. Kaheno dak aphan ke itum keheno dak pudun pu tame kemesen aphan itum mesen pusi punini. Laso apotsi itum ke jat pune itum ke hamphang asong alongsi do. Hamphang asong alongsi do pulote itum ke jasemet komatne party along alek ti-e puvoiphit tame election apor nanglerok pulote rat pangri adet pen nat apot democratic country pen apot itum ke vote kepipo pulotangte rong asar atum ta lason athak lasi ilitum ke keme kechok jasemet pet ke rat pangri methang Karbi atum methang rat pangri achatai dote regional force atum chingrum pen pen klem thekte pu abang si nelitum akar-ilo. Jongsi chingrum thekte pulotangte ba keme kechok along kopi ma hala abang ke rong asar atum chingvai si. Ladak Sarupathar punoi dak Sarupathar arat atum si rong asar pen don mekar atum pen chingki chana chingvai si komat aphansi rapdunji ma, komat aphansi ho-or piji ma, hala abang ke itum dak rong asar dak atum chingvai chingsai pensi la abang ke rapdunpo. Thank you. Non kevangji MAC kilik along karjapdunji aphan prekjam rat chari along klembangphu bangphi atum ta ticket kehangdun dode sangse asonsi thekpon longlo. Lason thakthaksi non kacharibom BJP sorkar atum penta ticket kehangdun aphai klangbomlo. Lumbajong MAC constituency penta BJP party ticket kehangdun atum penang an dolo. Laso apor ahut Lumbajong MAC constituency along BJP party aphan kekroi arat atum pen Lumbajong along kedovek lapen non ove kimi aphansi ticket pinangji pusi choningripon. Pherangke athengno alanglitum kaningjepon BJP party along kachepadukdun abangphu Peter Tisso aphansi BJP party pen ticket kipiji aphan choningripon. Lapen isivet ahemtun along pen banghini bangkethom aphan ticket kehangdun ke BJP along ke aron ave puta BJP aphan kekroi arat atum ningjepon. Un-an keklem ponlo sitame sarbomlo apotsi non nelitum ladak Lumbajong BJP aphan kekroi arat atum abangke ove kimi a-candidate asonsi kemeji si nelitum kethe keding atum aphan nangchoningrilo. Kedamtang sitame arta kekom pen sitame itum kachinghon Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame arta kekom pensi CEM keman longlo. Lasi alangli keklem kachepaduk ke arta ajakong kedo ajoklo, lasi pini arni sitame Diphu rongsopi along sitame solar sitame nangtarlo. Lapen ali sitame mesen mesen la ilitum aphan ipilo. Lason thakthaksi non ove kimi atum sitame atok ano nelitum Lumbajong along ove kimi a-candidate nangklang pulo tangte ansose si paphrangpon thubompo pusi mathapon padolo. Lapen nanglitum kethe keding BJP high command atum aphan sitame nelitum nangchoningridun pasoi ikdaklo mate nelitum asi angtong armu nanglitum aphan nangchepathelo mate awas tame nelitum ahin pen nangchoningridunlo mate awas nanguthaidunlo. Lasi nelitum akenangji mate ini ketheklong ateng pulo tangte non kedamtang active party nata active workers alangli akehai Peter Tisso aphan ason young alangli talent lap arta ta komheklang. Lasi alangli ason jongsi nelitum aphan candidate nangpidun pulote aphrang ansose paphrangpon non Diphu ason ke larphak ason ansose larponphakpo pusi nelitum ahin pen ning chethepon padolo lapen nelitum alamthe nanglitum high command atum sitame kardom. Peter Tisso jongsi ticket longlok pute kehai aphan nanglitum ning chethe do ma? Sure kehaiji angring do lapen akaprek atum sitame ning kechethepon pado. Non ilitum along sitame neli jokje non minority morcha mondol a secretary sitame alangli non amat do, alangli sitame nangchetongdunlo, nanglitum alangliphan sitame arjupon ik tame alangli sitame nelitum ason thakthak alangli Peter Tisso aphan aning kedok mate la alangliphan mane ticket piponte pu kamatha si do, lasi alangliphan sitame nanglitum arjupon ik tame non nelitum athengno si dolo alangli. Neli kepachini ingtung Lumbajong Minority Morcha neli General Secretary lo, neli men ke Joel Singtu. Non abangke nelitum minority anat pen kipu dam pu abangke non akimi mate lo ove kimi atum aphan non ekoi council kilik a candidate ove kimi atum aphan ingvai pon asonte nepali nelitum minority anat pen ningje pon. Abangke kene ke aron ateng mathadam pulote labangke chokche chetpo. Lasi kaprek mane BJP asorkar pulote poriborton lapusi chethan mati di. Poriborton pulote la keduk nai atum aphan ingthu pon thek. Lapuson hayo. Lasi non ove kimi atum aphan mane kedamtang ne kedamtang lo he. Lasi non ove kimi atum aphan ingthu pon asonte mesenpo pusi nelitum mathalo. KAAC MAC kilik nangtebok her ajok Lumbajong Youth Team atum penta pherangke amei ingni ponsi ase angtong chepadodunlo. Theripo niphai 25 arni All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association ahem along Lumbajong Youth Team mate thihek pen LYT ahin penta pherangke amei ingni pon. Lumbajong MAC constituency kuti 10 pen kekim kerang pon mini stadium kapatang terek ajok karju pedo pon. Laso kuti 10 pen kekim pon mini stadium prekjam a constituency along ke ingpu pon-etlo, bonta Lumbajong constituency along ke ningkan 5 kechok pen pipotsi non anta thang abirta avedetlo pusi LYT meiphu Elvin Timung pen karju pedo pon. Ahavar tin, mate constituency tin along abangke kangpu ponloklo itum kethek dona. Ta dak Lumbajong along itum labangso 10 crore mate mini stadium kekim kerang kavedet aputhak. nelitum aphan, itum abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi karju kangtung, mate alam voi karju, kedeng pon kangtung ma lapulo. Laso ahem konatsi kekim dam ma pen konatsi laso development kekim dam ma. Labangso aputhaksi pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan mate Team Karbi Anglong atum aphan pusitame labangso alamthe karju pon pado pon. Lapen ako puthot ilitum Lumbajong constituency arlo Lumding Road 24 kilo along Adarsh Gaon pu labangso development labangso scheme kedeng pon do, hala dak central scheme pen. Halaso Adarsh Gaon labangso development along scheme along ke pila ladak do interlocking, lower, ring well, lapen te open stage, lapen te club hem hai pusitame nanglitum labangso Adarsh development scheme along kedun nanglitum thekponlo. Labangso tame labangso ningkan thomkep par-etlo. Tame itum labangso Adarsh Gaon labangso development along abang itum pini henta kekim kerang. Alangtum ko-an kekim nangji pen itum isi hini si thekpon longchot. Lasi labangso aputhak nelitum kenangsot pulote labangso DC along pusitame ma akangtui angdeng an itum karju dam nangtum pado pon. Lasi labangso apot alangtum aphan isi mate rat athengno, ya, kapachini pon kangtung abang lapu. Non kevangji KAAC MAC kilik ahut BJP, Congress lapen kaprek kaprek regional party atum anta Lumbajong along amahang kethekvek abangphu aphansi MAC ticket pivek nangji pusi choningri pon. Laso pherangke amei along Lumbajong Youth Team meiphu Elvin Timung, chunbang Harsing Hanse, lamjai sarpo Biren Phangcho, rap chunbang Thengbeng Engleng, Jonasing Bey, dihin ripbang Enjoy Tisso, Babusing Kro, Ramson Terang atum chetongdun. Lapen ko puthot Lumbajong along kedo barim atum pusitame aparty tin along non kedobom BJP, Congress, ASDC, lapen te APHLC, NPP, pen kaprek kaprek National Party, lapen te ladak pen regional party atum along kachelap atum sitame do. Sitame itum pini an ningkan, pini an 70 years pleng-etlo. Sitame nelitum ladak sojong, mate kedo barim atum aphan pini an sitame nelitum ladak ajakong, mate ladak council along itum kedodun pen labangso kachedandun pen kachedandun longji aphan avarsai pini an ta itum longpon pelang pen nangpiponpe. Apotsi pini itum kachoningri kangdun kangtung abangke all political party dak Karbi Anglong along kedo-an, national party pen chenglo, regional party pen chenglo sitame haladak itum Lumbajong asovek atum, ma kedo barim atum pusitame haladak along tin ta kacherapdun do, a political party along sitame. Lasi halatum along Congress pen chenglo, BJP pen kedo-an aparty along sitame ticket kehang atum do. Lasi halatum aphan ticket pira, ticket pivek nangpo. La local kedo barim aphan ticket pivek nangpo. Lasi ticket pilo pulotangte lake ilitum non dak Lumbajong youth team pen mate itum rat atum pen chingvaisi itum aparty pudamdetlo, abangphu pudamdetlo. Halaso ticket local aphan ticket pilo pulotangte itum puthot ako chingvai padopon thupo, lasi hala aphansi itum kecherapdun. Pini abirta pen sington pon-iklo, dome thakme, kardom.